Minglava, no density and Chusovare. Who Chano Pia Mechangaro, the Advanced Excel, Dega, look up the Chong Pipare. Look up Suraro, Chonoro, Tamatare Tambu, Shavira Tune, Kainide, Titario, Svetopia, Uma, Lejaro, Sagitaito, the Chiliare. Se data go kind of kama sharp with a kama I think I don't do that if I look up so that a time sharp go the chair I have look up the formula I don't do that paper so the teaching a little masakima general YouTube channel go subscribe to go your now like and share a little people tapi tai don't you mare salayana so, Okupama Uzo, General Fee Lookup exercise ko sabi practice lo ya. So, Dima, Ronto Toyamaga, Padazo Alnala, no, Jamia Tambo, Pira to a great Karoku Dima, look up the Bele, Matama Pila Shibare, average Donya Soin, Donya and Lise Jazo in TB me. Now these are attached in C me, Chause attached in B me, Shise attached in the A me body. Biro the Chause now B net A Chause and Shise no B net A B so in to a Sao la Sampi me, A yare Lurigo, Sao ne no Boben la Sampi me at the look up the go fix look Tarapipa. So Roger Rodima, Padazon Alma. So Badazon owners or a deep Pada Yap time, Lise, no Mima be an Itaya. So Sunday honorable Lero Matthew. Nanga Jowney or not the church only a chow said, church only a she said, who Daro General Yama be yet, Sano Santaya, no Lise or Maso Victoria, no. So I imagine home, So Roger if ANDN. Ima ANDN ya debea the logic ya general condition manamya alo phit ko phit ya mai no taku ma 40 အောက်ရောက်လို့မရဘူးဘာသာရပ်တိုင်းမှာ40 attach ရှိနေတာကိုအောင်တယ်လို့ယူဆတယ်เนาะအဲ့ဒါကို pass all pass ပေါ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်fail ဖြစ်မှာဆိုတော့ number 1မြန်မာစာကိုအရင်စစ်ဆေးပေးအောင် greater than 39လေးရတယ်နော်40ဆိုတာနဲ့အောင်ဒါမှမဟုတ်ရင်ညီမချင်းပါချင်းတော့40 comma အဲ့ဒါ first condition the second condition အဲ့လိုပဲ40 attack 40နဲ့ attack တင်ချာ40နဲ့ attack ပြီးတော့ physics greater than or equal to 40 comma chemistry greater than or equal to 40 comma Biolet and greater than or equal to 40. At the Lubadaya time, Lise, she da go, Palo correle, so pass, no? So YES, all pass, no? The former to counting all pass, no? Yes, look, your name. No. Now the conditional statement, if being conditional, a chain, no? The Patama first parameter, first block. That condition. Dima N ga baluk thale. The condition along enclose and body look thale. See the tin chat thale restriction look thale na. Dama mo constraint lo le call la. That tin chat thale. The chain in mankang hai the truth value yes so that sala thwala me molo shin no thwala. So and that khau cha lai me. Dima ja ro relative value is so jono dollar sign me the ro. So chalai losing automatic channel to top payment. Average color low na. So AVE RAGE average Kwanza the amount the alu select be like that average amount go yashi. My decimal places the yalo lotion naniati you lay on na. So chame great color food in my look up net sweat over la. Imagine V lookup. Now we look up into a lookup value to a tamatara average no average go achieve TV general to lookup value being bale table array so raga di kulong mo biora pya no sia kulong select being column index so ku မြင်ရတဲ့ time ဒီမှာသူက
lookup value ဘာကိုအခြေပြုပြီးကျွန်တော်တို့ထုတ်မလဲဒီ average အမှတ်ကိုမူတည်ပြီးတော့ grade ပေးမှာဖြစ်တယ် table array က lookup table ဒီအောက်မှာဆိုတစ်ခုလုံးပြီး column index ဘာကိုဆွဲထုတ်မှာလဲ grade ဆိုတဲ့အတိုင်း ABCD ကဘယ်မှာရှိရလဲ second နော် first second third second ဆိုတော့ 2 ပေါ့နော်ဒါဒုတိယ column ဆိုတော့အမှကျွန်တော်တို့2ဆိုပြီးရိုက်ပေးရ x okay ပြီးရင် comma 2ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကexact match လား approximate match လားပါနော်ဒါဆို exact match ဆိုရင် false ကိုခောက်လိုက်ပြီးရင် queen pick enter ခောက်ချလိုက်ပါဒါဆိုဒီမှာ error တစ်ခုရှိတယ် lookup နဲ့ဒီနော်ဒီ table ကစဆုံး select ပေးရမယ်so select baby 2 in false okay so ဒီမှာကျွန်တော်တို့ပေါင်းထားလို့နော် column ကြီး match တော့လို့ဆိုဒါလေးကိုပြန်ဖြည့်လိုက်နော်ဒါလေးကိုဖြတ်ချလိုက်ရအောင် oops ရင်ဖြုတ်လိုက်နော်ပြန်ပိတ်လိုက် oops and okay markup lookupပြန်စယူမယ်နော် lookup ကျွန်တော်က average ကိုယူမယ် comma ပြီးရင် lookup value ရနော်ပြီးရင် lookup table အဲ့ဒါက table တစ်ခုလုံးယူမယ် table တစ်ခုလုံးက constant ဆိုတော့ F4 နေလိုက်နော် comma ပြီးရင်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ index က2 comma true or false so false ကိုယူလိုက်မယ် config enter ခောက်ချ hello so yeah okay ဒီမှာ lookup lookup ပြီးရင်ဒါက average comma ဒီခုလုံး select ပေးပါဒါ constant เนาะဒါရှေ့ကဥစ္စာတွေမှာလည်းကျွန်တော်ရှေ့ကဗီဒီယိုမှာလည်းပြောပြခဲ့ဘူးတယ်ဒီလို constant location တွေကိုဆိုလို့ရှိရင် constant value တွေကိုဆိုရင်$sign F4 နေပြီးတော့ထည့်ပေးပါအဲ့ဒါပြီးပြီဆိုရင်ဒီမှာဒုတိယ column เนาะ grade တွေကိုထွက်စေချင်တယ်ပြီးရင် queen pick enter ခောက်ချလိုက်ဒါဆိုခုမြင်ရတဲ့အတိုင်း C เนาะ C ကဘယ်ချိန်မှာလဲ40နဲ့60ကြားဆိုရင် C ရမယ် okay မန္တလာကြည့်ရနော်69 B မန်နဲ့85 B 80ကျော်သွားရင် A ရမယ်နော်ဆိုတာအလုံးမှတ်ပြီဒါဆို price တွေကိုပြန်ကြည့်အောင်နော် price တွေကကျွန်တော်တို့ကဆွမ်းနာလိုပဲ V lookup နဲ့လည်းပြန်တွက်ပြရမယ်နော်ဒါကျွန်တော်တို့ lookup value ကနော်ဒါဖြစ်မယ်average ကိုမူတည်ပြီးတော့ now lookup table ကဒီတစ်ခုလုံးဖြစ်မယ်$sign ထည့်ဖို့မိနဲ့ကဲလို့$sign မမိဘူးဆိုတကွက်ချင်းစီ$sign ထည့်ဖို့မိသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကွက်ချင်းစီလိုက်တွက်ပြရမယ်အချိန်ကြာတယ်နော်ဆိုတော့အချိန်ကိုမြန်တော့အောင်လို့$sign ထည့်ပြီးလိုက်ပါပြီးရင်ဆွဲချလို့ရတယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်ဆွဲချလိုက်လို့ရှိရင်ဒီ$sign မထည့်ဘဲနဲ့ဆွဲချလို့ရှိရင်ဒါအပြေမှမထွက်တော့โอเคနော်ဆိုရင်ဒီမှာဒီတစ်ခေါက်ကတတိယ column နော် config ဒါခေါက်ချလိုက်မယ်ဆိုရင် C ဆိုရင်လက်ဆောင်မရဘူး A နဲ့ B ပဲလက်ဆောင်ရ okay နော် B ဆိုရင် book ဆိုတော့ A ရတဲ့လူက book and pen ပါနော်တရားဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ V lookup ကအဲ့လောက်ပဲထင်ပါတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ H lookup ရဲ့အဓိပ္ပာယ် horizontal lookup ပါနော်တူတူပါပဲတကယ်ဆိုရင်တော့ဒါမဲ့ဘာမတူတာလဲဆိုတော့သူရဲ့ဟိုဟာပေါ့ orientation လို့ခေါ်တော့နော်တောင်လိုက်လားအလျားလိုက်လားအဲ့ဒါပဲကွာတာတူတူပဲဆိုတော့ဒီမှာကျွ
all pass to sona time to if and and teba so that ya time like copy greater than or equal to 40 comma English का 40 attach math 40 attach physics greater than or equal to 40 chemistry greater than or equal to 40 now so biology greater than or equal to 40 below no badaya time below yes okay no false value no so channel lure ba yes or no return average ka le average kwanza so along select so decimal places ko show la ya aw ne ya thi so yin swai lo ya no pi dai swai lai so grade ko la sona lo di khao ja ro HLOOKUP no H lookup di khao la average ko achieve pi wi ro chano lo ta thok pi ya me pi yin lookup table ka ta phit paဟုတ်ပြီနော် lookup table အဲ့ဒါpi yin comma the 2 okay ဆိုရင် lookup table ပြီးထွက်လာဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ပါမိခဲ့လဲဆိုတော့ဒေါ်လာဆိုင်ထည့်ပါမိခဲ့နော်ဟိုဒေါ်လာဆိုင်မထည့်ပါဖြစ်မလားအဖြေမှန်ထွက်မလားတစ်ချက်ကြည့်လိုက်နော်ဆို60ဒီမှာမထွက်တော့နော် NA နော် not available ဆိုတော့အဖြေမှန်ထွက်တော့အောင်ဒီ lookup table ကို F4 လေးနေပြီးတော့ဒေါ်လာဆိုင်ထည့်ပြလိုက်ဒါဆိုရင်ဒီပြဿနာဖြေရှင်းပြီးသားဖြစ်သွားပြီ okay နော် so ဒီတစ်ခေါက်ကတယောက်မှ E မပါဘူးလား so price တွေလည်းကြည့်အောင်နော်ဆန္ဒလိုပဲ HLOOK lookup average comma ပြီးရင်တစ်ခုလုံးကို select ပြီးပါ comma ဒီတစ်ခေါက်က3เนาะတတိယမြောက် row ကိုလိုချင်တယ်ဆိုရင်ဒေါ်လာဆိုင်ထည့်ဖို့မိခဲ့ပြီဒေါ်လာဆိုင်ထည့်ကိုထည့်ပြီးပါ okay ဆိုရင်သူ့ကိုဆွဲလိုက်ဆိုဒီရတိုင်းဒီမှာ A မပါဘူး okay တယောက်ယောက်ကို A ရအောင်လုပ်ပြီးလိုက်အောင်เนาะအမှတ်တိုးပြီးလိုက်မယ်80ဆို80မရသေးတာလဲ90ဆိုရင်90ကျော်သွားပြီ46ကလည်း80နဲ့6မှတ်ပြီးလိုက်အောင်ဆိုရင်တယောက်ကB ပဲရှိသေးတယ်နော်ဆို68ကို88မှတ်ပြီးလိုက်မယ်ဒါဆိုရင်တယောက် A ရပြီ A ရတာနဲ့ပါဖြစ်မလဲဒီမှာ book and pen ကိုရရှိမှာဖြစ် okay နော်ဒီခုဒီ file ကိုကျွန်တော် GitHub မှာ download နော်ဒီ file ကို GitHub မှာ download ဆွဲလို့ရပါတယ်တကယ်လို့မေးချင်တာရှိရင် comments မှာမေးလို့ရတယ်မေးချင်တာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ channel လေးကို subscribe လုပ်ပေးပါ like and share လည်းလုပ်ပေးကြပါအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်